Epani. Ndithu. Mungafotokozepo zotani tikakamba nkhani ya Lucius Banda? Lucius Banda ine nandziwa kale kwambiri. Monse mene amakumana ndisunganani akugwira ntchito ku banki. Tinakula limodzi komanso monse mene ndimayamba ntchito yowulutsa mawu ku Malawi Broadcasting Corporation kumene inu muli tinalinso limodzi. Nthawi imene anatulutsa mbali yake yoyamba imene inachoka kwambiri amabala kuti nthawi imene yonse tili maproducer ku Malawi Broadcasting Corporation kotero kuti nthawi imene zimavuta kuimba nyimbo zina mwachitsanzo nyimbo yoti mabala inali yovuta kwambiri kuti tiyimbe chifukwa inali ndi uthenga wa ndale zimene zimatsutsana ndi ulamuliro nthawi imeneyo koma tinapezabe mpata kuti tiyipezere malo ndipo inayamba kumayimba komanso poti nthawi imene anthu ankadikirira kuti zinthu zambiri zisinthe zinananga kuti nyimbo zija zinapala moto ndi kumapita kutsogolo. Ndiye Lucius Banda ndingamufotokoze ngati anali munthu wocheza ndi aliyense, anali munthu wabwino. Nthawi zambiri munthu akatisiya anthu timakonda kumanena kuti uyo ndi munthu wabwino, uyu ndi munthu wabwino. Koma ine ndimakhulupirira kuti munthu amene ali wabwino ali moyo ngakhale akatisiya amakhalanso wabwino. Munthu amene ali woyipa ali moyo akatisiyanso sikuti zimenezo zimakhala kuti zasintha kwenikweni. Ndiye ndikhoza kunena kuti lero tikuyika munthu ofunikira kwambiri. Kwa ine ndikhoza kunena kuti Lucius Banda ndi nduna, anali mu kabineti ya anthu ofunira anthu zabwino, anali mu kabineti yoyimirira anthu osauka, anali mu kabineti ya anthu ofuna kunena zoona, anali mu kabineti yosatembenuza nkhani, anali mu kabineti yoonetsetsa kuti anthu amene ndi opsinjika asapsinjike, anthu amene alibe mawu akhale ndi mawu, komanso ankawanenerera. Ndiye ndizovuta kufotokoza kwake chifukwa chakuti moyo wake wa Lucius ndi wautali kwambiri. Koma mwapadera ndimandinenenso kuti ndikwabwinonso ndikoyenerera kuti timuthokoze kwambiri mkazi wake wa Lucius amene wakhala naye nthawi yayitali. Lucius anakwatireponso, anakwatirana ndi sunganani kalekale chama 1990 pana kubereka ana amene muli nawo amene tikuwaonacho. Ndiye monse amene Lucius amayamba kudwala zinthu zina mwina osayenda bwino nthawi ina anamangidwapo, anakhala ku ndende. Sunganani mkazi wake wa Lucius anakhala kumadikirira ndipo anakhala kumpanga support Lucius. Ndiye nthawi zina anthu timangoyang'ana mwina mbali imodzi yokha, komanso ndi bwino kuti tiyang'ane mbali ya mkazi wake wa Lucius. Kuthekanso ndipo ine ndichikhulupiriro kuti Lucius anali ndi space yayikulu yomatha kupanga zinthu ngati munthu wopeka mawu, yomatha kupanga zinthu ngati munthu wopeka nyimbo. Mwapaderanso ndimandinene kuti mdziko muno takhala tikuona oyimba osiyanasiyana akumwalira. Sindikukumbukira bwinobwino ngati panapezekapo oyimba amene kunabwera anthu otere kwenikweninso kubwera mtsogoleri wa dziko ngati mmene achitira president. Sindingakumbukira koma mwina nkutheka, koma I don't think ndingakumbukira bwinobwino chifukwa khwimbi lina la anthu ngati mmene ndaliona ndi limene ndinaliona kumaliro a Edison Matafali chifukwa tinaliponso nthawi imeneyo. Koma lina lotero kunoko sindalionenso. Izi zikutsimikizira kuti anakhudza miyoyo ya anthu ambiri, anakhudza mizimu ya anthu ambiri kwa basi. Ine ndikuthokozeni kwambiri kuti mwalira. Ndikupaseni 30 seconds maono zitakuzapautani petikulira Lucius Banda 30 seconds. Pali zinthu zambiri zimene timalakalaka mwina tilapanga, zinthu zabwino kwachitira. Lucius anali munthu wodalirika. Mwina tioneko zina zimene tingathe kuphunzira kuchokera kwa Lucius, tioneko zina zimene tingathe kukopera kwa Lucius, kupezeka paliponse, kusakonda bodza, kuyima pa choonadi, komanso kuonetsa kuti wina aliyense akhale nzake. I think zinazo tithe kukopera kumeneko. Thokoza kwambiri olemekeza. Pepani kwambiri. Pepani. Amene wandithu ndi gospel kazako amene adakhalapo nduna ya zofalitsa nkhani dziko muno, komanso yowa ndi broadcaster amene agwirapo ntchito ku MBC nthawi yayitali, agwirapo ntchito ndi
Lucius Banda. Tili kuno ku Baraka Stadium kumene tikulira imfa ya Lucius Banda.